gradu profesora Baltazara zbila se čudna stvar. Posve je nestalo vjetra. Zastave nisu vijorile, već su visjele beživotno. Vrtuljci se nisu okretali. Veliko takmičenje u puštanju zmajeva nije se moglo održati. Nitko nije znao što se dogodilo, pa čak ni profesor Baltazar. A onda su se odjednom počeli događati čudni događaji. Kiša šešira zatrpala je čitav grad. Baltazar je razmišljao kako da oslobodi grad. I dosjetio se. Počelo je veliko pakiranje. A zatim veliki ispraćaj. I brod je krenuo na dugu plovidbu u Australiju. A tamo su ga već čekali nestrpljivi gologlavi klokanja. I čitava Australija se veselila. Ali uskoro se pojavila nova nevolja. No profesor Baltazar je i taj problem vrlo brzo riješio. Pingvini, kojima je bilo užasno dosadno na sjevernom polu, dobili su krasne igračke. No vjetra i dalje nije bilo. I ne samo to, uskoro su počela padati i pisma. A na kraju je pao i poštar. On je konačno razjasnio tajnu. Sav se vjetar sakupio u susjednom gradu i tamo puše ko lud, pa odnosi sve do čega stigne. Kad je to čuo, Baltazar je odmah krenuo tamo. Ali vjetar ga je s mjesta dopuhnuo natrag. Pokušao je još jednom. A onda je otišao u svoj laboratorij. Razmišljao je, razmišljao i razmišljao. I dosjetio se. Izumio je vjetromobil. Bio je to stroj koji se kretao uz pomoć vjetra
a vozio se protiv vjetra. I s njim je Baltazar po 3. put krenuo. Prvo su ga građani malo odgurali, a onda je sve išlo samo od sebe. Vjetra je odjednom nestalo. Na veliko veselje sviju. Baltazarova vjetrenjača trošila je čitav vjetar i on više nije puhao naokolo. A osim toga, vjetrenjača je skupljala vjetar i konzervirala ga u boce. Vjetar se napokon vratio u Baltazarov grad. Sad se konačno moglo održati i željno očekivano veliko međunarodno natjecanje u puštanju zmajeva. Od 100 šarenih zmajeva najviše se uzdigao zmaj profesora Baltazara. I donio mu prvu nagradu.